Hai guys, hai teman-temanku semua, salam sayang dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan positif selalu ya. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan ketibaan soulmate-mu. Teman-teman, di topik bacaan sampingan pagi ini, kita akan cuba menyimak energi special siapakah yang bakalan ketarik ke dalam pembacaan kali ini yang mencerminkan kepribadian soulmate-mu. Penantian kamu kini sudah berakhir dengan ketibaan seseorang yang sudah kamu nanti-nantikan selama ini. Baiklah, kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini, dan perlu saya ingatkan, ini adalah bacaan umum yang bakalan menarik energi orang banyak. Kebijaksanaan kamu amat diperlukan bagi membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Okey guys, kita akan mulakan, dan seperti biasa, kita akan cuba lihatkan dahulu ya, seperti apakah kepribadian seseorang ini yang bakalan hadir ke dalam hidup kamu sebagai soulmate-mu. Kita akan cuba lihatkan di sini ya. Energi siapakah yang bakalan ketarik ke pembacaan hari ini? Seseorang yang mencerminkan kepribadian soulmate-mu. Seseorang yang sudah lama kamu nanti-nantikan. Siapakah dia yang bakalan hadir sebagai soulmate-mu? Tolerance. Seseorang ini kelihatan seperti seseorang yang sangat penyabar, teman-teman. Seseorang yang akan bertoleransi dengan kamu. Seseorang yang sangat menghargai ya, diri kamu, sangat menghargai pandangan kamu, dan dia seseorang yang akan berkompromi. Orangnya penyabar, berjiwa tenang, teman-teman ya. Saya menangkap ya, mungkin ada sedikit indikasi yang menunjukkan, saya tak pasti teman-teman, apakah kalian, mungkin sebahagian daripada kalian di sini sudah mengenali orang ini? Kerana di sini daripada kartu pertama ini mengindikasikan seseorang yang sudah pernah ya bertoleransi, bersabar dengan kamu. Nah, mungkin di sini kamu mengenali si dia, tetapi kamu tidak menyadari bahawa dia adalah soulmate kamu. Nah, seperti itu ya. Kita akan lihat lagi. Siapakah orang ini yang bakalan hadir sebagai soulmate-mu? Empathy. Seseorang yang mempunyai empathy, teman-teman ya. Seseorang yang sangat memahami kamu secara emosi. Seseorang yang memiliki welas asih. Orang yang mudah mengasihi kamu ya. Mengasihi kamu dan orang lain. Dan dia juga seorang yang sangat memahami emosi orang lain. Nah, tanpa perlu banyak berkata-kata di antara kalian ini ya, dia seperti sudah dapat menangkap emosi kamu, apa yang kamu rasakan. Saya tak tahu teman-teman, daripada kartu pertama ini lagi ya, memang ada indikasi bahawa kalian di sini mungkin sudah mengenali orang ini. Orang yang memang sudah pernah hadir di kehidupan kamu. Tetapi kamu mungkin tidak menyadari bahawa dia adalah soulmate kamu. Seperti itu ya, kerana daripada kartu pertama dan kedua ini, seseorang yang sangat memahami jiwamu. Orang ini dapat menarik emosi kamu ya, walaupun tanpa perlu banyak berbicara. Nah, di sini ada trust. Seseorang yang mempercayai kamu sepenuh hatinya, sepenuh hati dan jiwanya. Dan di sini terlihat dengan jelas ya, ketika kalian bertemu ataupun kalian sudah mengenali orang ini, terdapat strong connection. Ada koneksi yang cukup kuat di antara kalian, yang seperti kalian menyadari ya, kalian ini seperti belong to one and another. Seperti kamu adalah miliknya si dia dan dia adalah miliknya kamu. Dan mempunyai asas kepercayaan yang cukup kuat di hubungan ini. Saling mempercayai satu sama lainnya. Daripada tadi teman-temannya menangkap energi yang tanpa perlu banyak berbicara, orang ini sangat memahami emosi kamu dan sangat mempercayai kamu. Kita akan lihat lagi ya. Wow, di sini ada detachment. You are releasing old patterns and ideas that no longer serve your highest ideal of love. Di sini teman-teman ya, mungkin orang ini ya, soulmate-mu ini teman-teman ya, merupakan seseorang yang sudah melepaskan masa lalunya.
Dia mungkin terikat dengan sebuah trauma ya. Trauma yang cukup menyedihkan hatinya, mungkin ada hubungan-hubungan yang sangat mengecewakan dia sebelum ini, tetapi ketika dia hadir dalam hidup kamu, dia seperti sudah dapat melepaskan ya trauma di masa lalu. Mungkin ya kekasih-kekasih ataupun pasangan-pasangannya di masa lalu, sama ada dia seorang yang pernah bernikah ataupun seorang yang single. Kerana saya merasakan orang ini banyak pengalaman, jatuh bangun dalam sebuah hubungan, tetapi sepanjang perjalanan ini, dia sukar melepaskan masa lalunya. Tetapi ketika bertemu dengan kamu, dia seperti berjaya melepaskan isu-isu yang berkaitan dengan masa lalunya. Nah, di sini ada freedom teman-teman ya. Mulai mengecapi sebuah kebebasan, memulakan sebuah cinta baru dengan kamu. Nah, di sini juga terlihat dengan jelas teman-teman ya. Orang ini merupakan seseorang yang berjiwa bebas dan bersikap terbuka. Beberapa di antara dia di sini teman-teman ya jelas terlihat merupakan orang yang mempunyai sudut pandang yang cukup berbeza daripada kamu. Nah, dia mungkin orang luar teman-teman ya, bukan orang kita yang mempunyai cara pemikiran yang cukup berbeza dengan kamu. Di sini teman-teman sama ada orang ini ya, sama ada kamu dan dia ini berjarak, long distance relationship, ataupun dia seorang yang berdekatan dengan kamu. Yang pasti teman-teman ya, beberapa di antara dia di sini mempunyai sudut pandang yang berbeza, cara pemikiran yang cukup berbeza daripada kita. Nah, ini mungkin mengindikasikan ya, dia mungkin orang luar ataupun kamu berjarak jauh dengan dirinya. Saya menangkap seperti memang ada perbezaan di antara kalian, mungkin ya daripada sudut pandang dan sebagainya, tetapi mempunyai asas kepercayaan yang cukup kuat. Ketika bertemu dengan kamu nanti ya, dia seperti begini teman-teman. Selama ini dia mungkin mengalami kesukaran, ada trust issue dengan orang-orang yang lalu lalang dalam hidupnya. Tetapi ketika dia melihat kamu, seolah-olah ini bukan sebuah isu lagi. Seperti secara otomatis, jikalau dia seseorang yang baru ya, bukan seseorang yang sudah kamu kenali, dia seperti secara otomatis dapat merasakan yang dia boleh mempercayai kamu dan kamu boleh mempercayai dirinya. Dan saya juga merasakan dengan kemasukannya ataupun ketibaan soulmate kamu ini, dia tidak akan mengekang kamu. Dia mungkin akan memberikan kamu ruang untuk berfikir. Sama ada kamu ingin menerimanya ataupun seperti memberikan ruang kepada satu sama lain ya untuk berfikir sebelum menerima satu sama lainnya. Nah, seperti itu ya, tidak akan mengekang, tidak akan push. Take it easy seperti itu ya, akan menjalankan hubungan ini secara berperingkat. Orangnya cukup santai, baru melepaskan masa lalunya dan mungkin ya akan mengambil sedikit waktu ya untuk memulakan sesuatu yang baru dengan kamu. Tetapi dari segi kepercayaan and trust memang sudah ada. Dan dia juga sangat memahami emosi kamu. Beberapa daripada dia juga dapat menarik energi kamu yang mungkin ya, dia dapat menangkap bahawa kamu banyak mengalami kekecewaan dalam perhubungan percintaan kamu. Maka kerana ini teman-teman ya, dia juga begitu, maka dia tidak akan push kamu. Nah, akan ada freedom di antara kalian sehinggalah kalian bersedia untuk menerima satu sama lain secara lebih serius. Nah, ini energi yang saya tarik di pembacaan kali ini ya, ketibaan soulmate-mu. Kita akan lihat lagi teman-teman. Seperti apakah kesan pertamanya dia ke kamu? Seperti apakah kesan pertamanya dia ketika dia melihat kamu? Ketibaan soulmate-mu. Seperti apakah kesan pertamanya dia ke kamu? Individuality. You have your unique stamp of love on everything you do. Orang ini teman-teman ya, ketika bertemu dengan kamu, ketika dia melihat kamu, dia merasakan kamu ini benar-benar berbeza. Ada sesuatu di diri kamu yang memperlihatkan ya, sisi individuality kamu. Seperti how to say this ya, kamu ada sisi otentik yang memperlihatkan diri kamu yang sebenarnya. Tidak seperti tidak copy, tidak cuba imitate orang lain. Kamu mempunyai gaya kamu yang tersendiri, kamu mempunyai ciri-ciri kamu yang tersendiri yang cukup bersinar. Nah, kamu lihat di kartu ini ya, cukup berbeza dengan kartu-kartu yang berdiri tegak di sini. Di belakang kartu ini ya, ada cahaya teman-teman. Cahaya yang memancar, yang benar-benar menunjukkan individuality, dirimu sendiri. Dia sangat kagum dengan kamu. Dia merasakan kamu ada aura-aura yang tertentu, yang benar-benar dapat menarik perhatiannya. Dia sedar
Ada sesuatu yang berbeza dengan kamu. There's something different about you. Kamu berbeza dengan orang-orang yang pernah dia kenali dan dengan secara otomatis tersentap hatinya ya. Berkata-kata apakah kamu ini benar-benar soulmate-nya si dia. Kerana kamu cukup berbeza daripada orang-orang yang pernah dia kenali. Dan dengan kehadiran orang ini daripada kamu teman-teman ya, dia dapat menangkap dengan jelas ya, kamu tidak sama dengan orang lain. Ada sesuatu yang cukup berbeza dengan kamu ketimbang orang-orang yang pernah dia temui di dalam hidupnya. Nah, kita akan lihat pula dari pihak kamu, teman-teman. Seperti apakah pula kesan pertama kamu terhadap dirinya? Seperti apakah pula kesan pertama kamu ke dia? Gambaran apakah yang dia berikan kepada kamu tentang dirinya? Wow, friendliness. Kamu menangkap dia seorang yang cukup mudah untuk dihampiri, walaupun mungkin ya malu-malu mahu, tetapi dia sangat friendly. Mempunyai cara-cara yang tersendiri untuk mendekatkan dirinya dengan kamu. Dia kelihatan seperti seorang yang rendah hati ya, seorang yang sangat friendly, sangat mesra ya untuk diajak bergaul dan seperti memberikan kamu kenyamanan. Kenyamanan sehingga kamu tidak merasakan teragak-agak untuk berbual dengan dirinya. Dia seperti malu-malu mahu di sini, teman-teman ya. Saya menarik energi seperti secara perlahan-lahan. Dia akan mendekatkan dirinya dengan kamu dan akan memperlihatkan sisinya kepada kamu ya, sisi sebenarnya si dia. Sehingga kamu menangkapkan, wow, dia mungkin agak malu-malu, mungkin cenderung agak pendiam, mungkin juga seseorang yang memerhatikan kamu, tetapi sebenarnya dia seorang yang sangat-sangat friendly. Mudah diajak bergaul, mudah diajak berteman. Nah, ini gambaran yang dia berikan kepada kamu. Seorang yang cukup friendly ya. Okey, kita akan lihat di sini. Bottom of the deck-nya, wow, ownership. You acknowledge your misdeeds and accomplishment alike and learn to love them all as lesson. Kalian berdua seperti mempunyai persamaan di sini. Saya menangkap seperti ketika kamu bertemu dengan soulmate kamu, dia juga seperti banyak mempelajari daripada segala sesuatu ini ya. Kalian berdua di sini teman-teman ya, persamaannya adalah dia hadir daripada hubungan yang sudah banyak dia pelajari. Kamu juga seperti berlandaskan segala pengalaman-pengalaman yang ada, kamu banyak belajar daripada kesilapan. Nah, di sini teman-teman, kalian berdua sama-sama ya menerima seadanya segala kesilapan, segala pelajaran yang sudah dipelajari dan kalian seperti menerapkan ini ya kepada hubungan yang baru. Supaya mungkin ya tidak mengulangi sejarah, tidak mengulangi segala kesilapan yang ada dan berlandaskan dengan pengalaman ini, kalian berdua seperti sangat berhati-hati ke depannya. Nah, di sini jelas terlihat apa teman-teman? Ketika kamu bertemukan dengan soulmate kamu di sini, dia juga merupakan seseorang yang seperti kamu, banyak pengalaman. Maka di sini kalian berdua seperti bersikap sangat berhati-hati. Dia sangat berhati-hati kepada kamu, kamu juga sangat berhati-hati kepada si dia. Tidak mahu mengulangi perkara yang sama di dalam hubungan percintaan kalian. Seperti benar-benar ingin mewujudkan sesuatu yang nyata, tetapi kali ini kalian lebih berhati-hati, berlandaskan kepada sesuatu yang sudah dipelajari, berlandaskan kepada pengalaman-pengalaman yang sudah kalian miliki. Okey guys, kita akan lihatkan dengan lebih jelas ya. Kita akan cuba lihatkan dengan lebih terperinci ciri-ciri soulmate kamu ini. Siapakah dia? Seperti apakah ciri-ciri yang lebih terperinci tentang soulmate-mu ini? Ketibaan soulmate-mu yang kamu nanti-nantikan. Kita cuba lihatkan ya dengan secara lebih terperinci akan ciri-cirinya. Siapakah dia? Apakah dia seseorang yang sudah kamu kenali ataupun orang baru yang bakalan hadir di kehidupan kamu? Wow, di sini ada moon teman-teman. Nah, di sini ada dua energi yang berbeza ya. Salah satu daripadanya mengindikasikan dengan jelas. Seperti kartu yang pertama ini. Saya menangkap dari tadi ya, beberapa di antara kamu sebenarnya sudah mengenali dia. Ya, sudah mengenali dia, orang ini pernah lalu lalang dalam hidup kamu, tetapi kamu tidak menyadari bahawa dia merupakan soulmate kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini pula merasakan ini orang baru dalam hidup kamu. Seseorang yang sukar ditebak,
dan cukup misterius. Terdapat perasaan yang cukup insecure daripada orang ini. Dia banyak menutupi segala sesuatu dari kamu. Segala sesuatu yang ditutupin itu tidak semestinya perkara yang tidak baik, teman-teman. Dia mungkin tidak mahu menceritakan perihal keluarganya, perihal kondisi pekerjaannya, berapakah gajinya, di manakah dia bekerja, alamat rumahnya. Banyak yang cuba dia tutupin. Ini adalah kerana dia merasakan insecure. Jelas terlihat, ini bukan sahaja kerana dia gagal dalam percintaan di masa lalunya, tetapi mungkin ada kondisi-kondisi di sekitarnya yang seperti tidak mengizinkan dia untuk bersikap lebih terbuka dengan kamu. Orang ini memantau dulu. Dia akan cari tahu tentang kamu dahulu sebelum dia merasa cukup nyaman untuk menceritakan segala sesuatu tentang dirinya kepada kamu. Dia mungkin akan mencari tahu tentang latar belakang kamu, keluarga kamu. Ketika dia merasakan sudah secure, baru akan dia ceritakan di manakah dia bekerja, bagaimanakah gajinya, bagaimanakah kondisi kehidupannya. Tetapi sebelum itu, dia akan cukup berjaga-jaga. Nah, di sini dia banyak menutupi segala sesuatu, walaupun isu itu kelihatan tidak penting tetapi dia juga tutupi daripada kamu, sehingga membuatkan kamu merasakan orang ini cukup misterius. Penting ataupun tidak, tetap akan dia tutupin. Ini seperti orang yang sangat menjaga image, seorang yang sangat menjaga reputasinya. Terlihat dengan jelas beberapa di antara dia ini akan menyamar ketika dia mengenali kamu. Nah, apa maksud saya, teman-teman? Apakah artinya ketika dia menyamar? Beberapa di antara dia di sini, teman-teman, kamu perlu bersiap Kamu perlu bersiap sedia akan ketibaan soulmate kamu ini. Kerana di sini ada indikasi orang ini mungkin orang yang cukup ternama, orang yang bereputasi, orang yang cukup terkenal, ataupun orang yang cukup berkedudukan, mempunyai jabatan yang baik. Dia sengaja menyamar untuk testing kamu. Beberapa di antara dia di sini mungkin mempunyai keturunan-keturunan yang tertentu. Nah, orang ini sedang mencari jodoh, maka dia menyamar seperti orang-orang biasa untuk melihatkan sama ada kamu tulus mencintainya ataupun kamu sebatas mengejar materi. Nah, berhati-hati, kamu perlu bersiap sedia kerana kamu tidak pernah akan mengetahui, teman-teman, siapakah gerangan ini. Siapakah dia yang bakalan menjadi soulmate kamu. Tidak semua orang, teman-teman, bersusah payah menstabilkan kehidupan mereka. Orang-orang yang berkedudukan, orang-orang yang cukup famous juga akan melakukan ini di zaman sekarang. Kerana di sini, teman-teman, kita semua sudah mengetahui no money, no love. Maka orang yang lebih kaya, orang yang lebih mapan akan sangat berhati-hati ketika mencari jodoh. Mereka mungkin akan menyamar seperti seseorang yang pas-pasan sahaja, orang yang sederhana untuk testing kamu di sini. Kerana di sini indikasi memperlihatkan beberapa di antara dia merupakan orang yang cukup berkedudukan. Tetapi dia bijak. Dia orang yang bijak dan akan test kamu di sini Maka kamu perlu bersiap sedia. Kamu tidak pernah akan tahu siapakah dia, latar belakangnya, begitu Nah, benar kan? Ketika saya menyebutkan kemapanan seseorang yang berkedudukan, seseorang yang famous, keluar kartu bear. Bear mengindikasikan apa, teman-teman? Orang yang banyak uang, Orang yang banyak uang mungkin mempunyai syarikat, company-nya sendiri, seseorang yang mungkin mempunyai pelbagai perusahaan perniagaannya sendiri. Yang pasti orang ini banyak uang, tetapi dia menutupi sisi itu agar tidak ketahuan. Dia tidak mahu menampilkan sisi ini kepada kamu kerana dia takut. Mungkin cewek-cewek sekarang ini, bukan semua cowok-cowok sekarang ini, hanya memandang ke arah fasilitas, kemudahan, keuangan yang disediakan. Maka dia terpaksa menyamar sebagai seseorang yang pas-pasan, sederhana dan menutupi kondisi keuangannya. Maka kamu perlu bersiap sedia kerana kamu tidak pernah akan tahu siapa yang bakalan hadir, seseorang yang kamu nanti-nantikan yang merupakan soulmate kamu. Nah, orang ini, teman-teman, beberapa di antara dia, jikalau orang tuanya masih ada, dia mungkin dipantau, dipengaruhi atau cukup rapat dengan ibunya. Jika ibunya masih ada. Tetapi jikalau ibunya sudah tidak ada, orang ini salah satu daripada indikasi untuk kamu mengetahui siapakah dia yang bakalan menjadi soulmate-mu.
dia sangat menyayangi ibunya. Jikalau ibunya sudah tidak ada, dia mungkin akan sering menceritakan perihal ibunya kepada kamu, ataupun langsung tidak akan menceritakan perihal ibunya kepada kamu, kerana ini sangat menyakitkan dia. Jikalau dia sudah kehilangannya, bonda tersayang. Salah satu teman-teman yang mengindikasikan dia cukup rapat dengan ibunya. Di sini teman-teman, orangnya orang rumahan, dia mungkin memiliki rumah yang cukup besar, maybe a bungalow house mungkin mempunyai harta. Nah, jikalau dia orang yang sederhana, orangnya sangat mementingkan pertalian keluarga, sangat mementingkan privacy. Ketika dia meluangkan waktu dengan kamu, ada kalanya dia akan seperti cuba menyendiri untuk meluangkan waktu bersendirian. Orang yang sangat mementingkan privacy, kerana detik ini akan diambil untuk meluangkan waktu dengan dirinya agar dia dapat refleksi, merenungkan sesuatu dalam hidupnya. Orang ini sangat mementingkan pertalian bukan sahaja dengan keluarga, dengan kamu dan orang-orang sekitarnya. Orangnya orang rumahan. Kemana pun dia travel untuk bekerja, tidak kira lah mungkin perlu keluar negara, dia pasti akan mengingati rumahnya. Orang yang akan pulang ke rumah. Sedikit indikasi memperlihatkan orang ini mungkin sudah lama meninggalkan rumahnya dan mungkin kedepannya nanti akan pulang ke rumah. Mungkin sibuk bekerja, sibuk travelling, ataupun detik ini dia sedang away from home, sedang bekerja kerana ada perniagaan yang perlu dijalankan, maka dia mungkin travelling dan sudah lama tidak pulang ke rumah. Dari segi perasaannya, orang ini akan merasakan ini teman-teman empathy and trust dengan kamu. Ketika orang ini hadir sebagai soulmate kamu di sini, dia akan merasa cukup nyaman sekali dengan kamu. Garden. Nah, di sini teman-teman, beberapa di antara kamu mungkin bertemu dengan orang ini di sosmed, media sosial. Mungkin tidak ada pertemuan secara langsung, tetapi perhubungan ini sudah agak lama berjalan. Orang ini mempunyai networking yang cukup luas. Mungkin cukup aktif dengan Facebook, Instagram, Twitter, I don't know you guys, dan bermacam-macam lagi Dia mempunyai networking yang cukup luas. Tetapi entah mengapa saya menangkap energi orang ini yang walaupun mempunyai networking yang cukup luas, dia seperti sengaja tidak begitu aktif. Saya menangkap sedikit energi kerana dia sibuk bekerja. Nah, dia mungkin mempunyai networking yang begitu luas, tetapi dia seperti melimitkan kegiatan di sosmed ini Dia seperti terlalu sibuk bekerja. Nah, di sini teman-teman, wujud sebuah keinginan untuk kamu yang tidak pernah bertemu, mungkin ada keinginan untuk bertemu, ataupun kehadiran sosmed kamu ini bakalan ke depannya nanti akan berlaku di tempat yang cukup terbuka, di tempat publik, tempat-tempat yang terbuka di luar sana. Mungkin dipenuhi dengan greenery scenery yang cukup indah, pemandangan yang cukup cantik, yang dipenuhi dengan pohon-pohon seperti ini mungkin di sebuah taman in a garden, tempat-tempat yang terbuka. Di sini kamu bakalan bertemu dengan soulmate kamu. Jikalau kamu sudah mengenali dia, energi seseorang yang dapat kamu kaitkan, mungkin kalian pernah bertemu di tempat-tempat yang terbuka seperti ini Kita akan lihat lagi ciri-cirinya. Orang ini cukup open. Orangnya very open-minded, mempunyai pemikiran yang cukup terbuka. Sangat open-minded dan akan mendengarkan kamu. Nah, di sini ada star yang mengindikasikan sekali lagi calon soulmate kamu ini teman-teman merupakan orang yang cukup terkenal. Dia orang yang cukup famous, mungkin ada yang berketurunan raja, mungkin juga seseorang yang sangat menjaga reputasinya, tidak akan sebarangan. Nah, orang ini akan menyamar ketika dia mengenali kamu. Saya menangkap dia akan menyamar seperti orang biasa untuk mengenali hati budi kamu dengan lebih dekat. Orang ini akan testing kamu. Dia merasakan doanya terjawab ketika dia bertemu dengan kamu. Kerana selama ini dia memang mencari soulmate yang paling tepat, orang yang paling tepat. Kerana kehidupan kita ini teman-teman, kita mungkin memiliki satu twin flames, tetapi kita akan ada ramai soulmate. Nah, siapakah soulmate yang paling tepat itu? Maka dia merasakan doanya terjawab ketika dia bertemu dengan kamu. Orang ini teman-teman seseorang yang mencari seseorang yang baik hati, seseorang yang boleh diandalkan, seseorang yang memiliki welas asih seperti kamu. Dia inginkan life partner yang seperti ini.
Nah, kelihatan jelas di sini ya, doanya terjawab. Kalian mungkin akan bertemu di tempat-tempat yang terbuka. Tetapi yang pasti teman-teman ya, orang ini very open-minded person dan akan mendengarkan kamu dengan baik. Pendengar yang baik teman-teman ya. Saya menangkap seseorang yang bercita-cita tinggi, seseorang yang berkedudukan baik, tetapi dia orang yang cukup humble ya, cukup rendah hati. Wow, di sini teman-teman dia seorang pekerja keras, seorang pemikir. Akan ada sedikit tantangan di antara kamu dengan dia yang sudah saya tarik dari awal tadi ya. Kamu tahu apa tantangan itu? Kerana dia seorang open-minded, mungkin mempunyai sudut pandang atau pemikiran yang sedikit berbeza dengan kamu. Apatah lagi teman-teman ya, jikalau dia merupakan orang luar negara yang mempunyai pemikiran yang berbeza dengan kita. Jikalau dia orang daripada negara asing, dia mungkin mempunyai sudut pandang yang berbeza dengan kita. Cara-cara yang berbeza. Mungkin di sini ada perbezaan dari segi kebudayaan dan sebagainya. Yang pasti, dia sangat tertarik dengan kamu. Jikalau kalian dapat overcome masalah perbezaan dari segi pikiran ini, maka hubungan ini akan cukup baik ke depannya. Kerana dia sangat tertarik dengan kamu. Orangnya orang yang sangat-sangat suka berfikir. A hard worker and thinking hard. Orangnya berfikir secara dalam dan merupakan seorang pekerja keras. Kerja. Itu sahaja di pikirannya. Mungkin juga mengalami sedikit masalah seperti meluangkan waktu dengan kamu. Tetapi di sini ada sedikit tantangan dari segi pemikiran. Jikalau kalian dapat overcome ya, mengatasi masalah ini, mungkin ada give and take yang baik, maka ini dapat diselesaikan. Kerana saya merasakan ya, calon soulmate kamu ini mempunyai sudut pandang yang berbeza, sedikit indikasi dia mungkin orang luar. Nah, ini perlu kamu atasi di sini ya. Tetapi yang pasti, dia pekerja keras dan sangat jatuh cinta dan tertarik dengan kamu secara fizikal. Wow, di sini teman-teman. Dengan kehadiran cincin ini, di sini ada beberapa energi. Orang yang akan berkomitmen dengan kamu. Hubungan ini akan ke jenjang yang lebih serius, ke jenjang pernikahan. Memang ada indikasi yang memperlihatkan seseorang ataupun soulmate kamu ini yang bakalan hadir akan melamar kamu. Atau mungkin ya, pernah memberikan kamu sebentuk cincin yang seperti gambar ini. Emerald, batu hijau ya, ataupun green peridot. Sama ada emerald ataupun green peridot yang berwarna hijau ataupun batu gate teman-teman ya, yang mungkin mempunyai corak yang hampir sama dengan cincin ini. Cincin ini mungkin pernah diberikan atau bakalan diberikan. Jikalau dia merupakan orang baru, ada tanda-tanda dia akan melamar kamu. Nah, sedikit energi yang saya tidak dapat ketepikan ya. Apakah kalian ini ya bertemu dengan soulmate, tetapi orang ini masih belum selesai dengan pasangan lalunya. Mungkin dalam proses penyelesaian untuk berpisah, ataupun masih lagi kamu lihat di sini ada kartu detachment. Seseorang yang cuba melepaskan agar tidak ada kemelekatan dengan orang masa lalunya. Nah, kalian sesuaikan sendiri. Apakah dia sudah selesai dengan masa lalunya ataupun masih terikat. Tetapi yang pasti, kerana kartu ini dibuka di depan ya, bottom of the deck, yang mengindikasikan akan ada komitmen, keseriusan daripada dia untuk melamar kamu. Nah, saya tidak tahu teman-teman ya, ke depannya nanti mungkin ya, kamu cuba lihat gambar ini. Mungkin cincin yang akan diberikan ya kepada kamu terlihat seperti gambar ini ya. Batunya berwarna hijau, either green peridot, emerald. Seperti batu ini, juga desainnya, saya tidak tahu kenapa teman-teman ya, tertarik mungkin desainnya juga ya, corak ataupun pattern cincin yang akan diberikan itu akan seperti gambar ini. A very simple ring tetapi sangat menarik dan cantik yang akan diberikan kepada kamu. Nah, mungkin ya kerana hadirnya batu berwarna hijau ini ya, tiba-tiba saya tertarik energi Leo. Saya tidak tahu mengapa ya. Mungkin ini zodiak kamu, ini mungkin zodiak si dia. Berwarna hijau. Maybe your lucky stone ya. Begitu teman-teman. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Tidak kiralah di mana kalian bertemu ya. Tidak kiralah di mana kalian bakalan dipertemukan. Di tempat yang terbuka, di tempat yang tertutup, mungkin di sebuah majlis ya, di mana sahaja. Tetapi persoalan yang lebih penting di sini adalah how would you know he or she is the one? Begini.
bagaimana untuk kamu mengetahui ataupun apakah petunjuk yang akan mengindikasikan bahawa orang ini adalah soulmate-mu? Kita cuba lihatkan ya. Apakah petunjuk yang akan mengindikasikan bahawa dia adalah soulmate kamu? Tidak kiralah di mana kalian bakal dipertemukan. Menurut saya tempat itu tidak penting. Kamu mungkin boleh bertemu dengan orang ini di mana sahaja. Mungkin juga di mall teman-teman, di pasar pagi. You'll never know guys. Tetapi persoalan yang lebih penting, apakah petunjuk yang akan mengindikasikan selain daripada ciri-ciri di barisan kartu ini ya? Kita lihatkan lagi. Apakah petunjuk-petunjuk yang akan diberikan yang akan mengindikasikan bahawa dia adalah soulmate kamu? Nah, itu lebih penting. Itu yang perlu kamu perhatikan. Kita akan cuba lihatkan di sini ya. Di sini ada konflik. Nah, teman-teman, jikalau dia seseorang yang pernah kamu kenali, sudah hadir dalam hidup kamu, kamu dengan orang ini sering ada konflik. Ada sesuatu yang tidak dipersetujui ya. Mungkin ada persengketaan ataupun sesuatu yang kamu mungkin tidak setuju dengan dia, tidak mencapai kata sepakat, sering ada konflik. Nah, ini mengindikasikan mungkin seperti ada pertengkaran-pertengkaran yang kecil. Untuk kamu yang sudah mengenali orang ini, dapat mengaitkan energi-energi di atas ini dengan si dia. Jikalau sering ada konflik dengan orang ini, dia adalah soulmate kamu. Jikalau dia orang baru di dalam hidup kamu, nah ini sangat sinkron dengan kartu Birchwood ini ataupun Birch Rod ini ya. Seseorang yang sering seperti mungkin akan ada perbezaan dari segi pemikiran dengan orang ini. Sesuatu yang perlu kalian selesaikan. Perlu ada give and take. Mungkin ada perbezaan pendapat. Nah, seperti itu. Jikalau terdapat indikasi-indikasi ini, know for sure. Jikalau ada tantangan yang seperti ini, know for sure, kamu perlu pasti dia merupakan soulmate kamu. Nah, di sini ada unfortunate. Hubungan kalian ini, teman-teman ya, mungkin sering jatuh bangun, sering ada ketidakkeberuntungan. Ketika ingin bertemu, terpaksa dibatalkan. Ketika ingin meluangkan waktu bersama, akan ada sahaja gangguan-gangguan last minute. Sering seperti jatuh bangun dalam hubungan ini, sering ada pertengkaran. Nah, jangan salah sangka teman-teman. Perhubungan seperti contohnya teman-teman ya, perkahwinan saya sudah berlanjutan selama mungkin ya lebih daripada 20 tahun. Tetapi teman-teman ya, sering akan ada pertengkaran. Nah, ini yang mengekalkan hubungan saya dengan suami. Maka jikalau kalian sering merasakan ya, sering dihadapkan dengan ketidakkeberuntungan, ada sahaja testing, ujian yang memasuki hubungan kamu. Know for sure. Ini merupakan indikasi-indikasi dia adalah soulmate kamu. Kerana ini mungkin ujian yang masuk ke dalam perhubungan percintaan kalian untuk testing kalian. Sama ada kamu dengan dia akan berjaya mengatasinya. Hubungan ini tidak akan berjalan dengan mulus. Sentiasa dipenuhi dengan ujian. Ada sahaja ujian yang akan masuk. Nah, seperti itu ya. Mungkin contoh lain, dia mungkin sedang menjalankan hubungan ini dengan kamu, tiba-tiba kehilangan ataupun mengalami kerugian dari segi materi, kerugian dari segi keuangan. Nah, indikasi yang seperti itu ya. Di sini ada profitable. Kedepannya teman-teman, setelah kalian menjalankan ujian ini bersama-sama, akan ada keberuntungan. Setelah kamu lulus ujian itu, akan ada keberuntungan kedepannya. Jikalau kalian bertahan, tetap menjalankan hubungan ini, ada give and take, saling berkompromi, saling bertoleransi. Kedepannya nanti, ada keberkahan. Nah, sesuatu yang berlaku di awal hubungan seperti berkonflik, tidak mengalami keberuntungan ya, nasib yang tidak begitu baik, itu tidak akan lasting. Itu tidak akan permanen teman-teman. Bukan sesuatu yang akan berlanjutan. Ini hanya mungkin di awal perhubungan kalian ya, yang merupakan seperti ujian untuk kamu dan dia. Kita lihat lagi indikasi-indikasi yang akan diberikan sebagai petunjuk bahawa dia seorang yang akan menjadi soulmate kamu. Saya menangkap ya, tiba-tiba dia menjadi seorang yang cukup beruntung dan mungkin perniagaan sebelum ini yang tidak berhasil, tiba-tiba ada penghasilan yang baik, ada keberuntungan yang baik. Nah, ini juga mungkin merupakan indikasi bahawa dia seorang soulmate kamu. Nah, kamu lihat ke depannya. Kartu yang dibuka di depannya berbeza daripada kartu di belakangnya. Setelah kalian berjaya mengatasi konflik, berjaya mengatasi ketidakberuntungan ini,
Kedepannya ada profitable dan happiness. Mulai meraih keberkahan. Nah, mungkin kamu sudah lama mengenali orang ini. Dia sering jatuh bangun dalam kondisi keuangan, perniagaan yang tidak berhasil. Ini juga merupakan indikasi agar kamu dapat menebak siapakah yang bakalan menjadi soulmate kamu. Di sini kedepannya teman-teman ada keberkahan ya. Nah, ketika ada keberuntungan dan keberkahan, orang ini akan ingin memulakan sebuah keluarga yang baru, menikahi kamu dan mulai berkeluarga dengan kamu. Nah, itu indikasinya. Setelah ada kestabilan dari segi ekonomi, dia akan melamar kamu. Nah, kamu lihat teman-teman, begitu sinkronnya, kalian berdua mulai berdampingan, memegang tangan dan dia tidak akan melepaskan kamu. Ketika ada keberhasilan yang baik ya, keberuntungan yang baik dari segi ekonominya, orang ini setelah stabil dari segi keuangan, dia akan memikirkan untuk menikah dengan kamu. Saya juga tidak tahu teman-teman ya, ada sebahagian indikasi di sini yang memperlihatkan orang ini mungkin ya, soulmate kamu ini mungkin pasangan kamu sendiri yang sudah banyak ya jatuh bangun dalam hubungan, jatuh bangun dari segi ujian ya. Kalian berdua ini sering dihadapkan kepada ujian hidup. Kesukaran dari segi keuangan ya, mungkin juga dalam menjalankan hubungan ini kalian mungkin kehilangan orang-orang yang kalian sayangi, seperti kehilangan orang tua, mungkin juga maafkan saya ya, ada kehilangan anak. Ada indikasi itu ya, maka hubungan kalian ini dipenuhi dengan ujian. Tetapi ke depannya, indikasi yang memperlihat di sini kalian tetap bersama, tidak berpisah. Nah, ini untuk kalian yang mungkin ini adalah pasangan sah kamu ya, masih berpegangan tangan. Kita lihat lagi di sini teman-teman ya. Nah, hubungan kalian ini ya tidak akan mulus seperti saya kata tadi ya, pasti akan ada pertengkaran. Jikalau kalian di sini seperti Tom and Jerry, sering ada pertengkaran walaupun di atas perkara-perkara yang kecil. Kerana dari awal tadi ya sudah dapat menangkap seseorang yang mempunyai pemikiran yang berbeza dengan kamu. Maka jikalau kalian sedang menjalankan hubungan yang seperti Tom and Jerry, walaupun ada perkara-perkara yang kecil tetapi sering dipertengkarkan. Nah, ini indikasi yang jelas dia adalah soulmate kamu. Tetapi kalian tetap berpegangan tangan. Dia tetap tertarik dengan kamu walaupun ada pertengkaran. Nah, contoh terbaik teman-teman ya, pernikahan saya masih bertahan sudah selama lebih 20 tahun. Tetapi kami sering bertengkar, di rumah sering bertengkar. Pasti akan ada perbezaan kerana suami saya adalah orang luar. Maka di sini seperti saya dapat relate, dapat kaitkan energi ini. Kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai sudut pandang, pemikiran yang berbeza. Walaupun sering ada pertengkaran, tetapi kalian tetap akan bersama. Malahan teman-teman, pertengkaran ini hanya akan mengikat kalian lagi ke depannya. Kerana ada pertengkaran, hubungan kalian ini tidak akan bosan. Ada saja yang akan dikaitkan dengan pertengkaran ya, mungkin perkara-perkara yang kecil. Nah, jikalau ada indikasi-indikasi yang seperti ini, hubungan yang sering diuji, dia adalah soulmate kamu. Saya menangkap energi seseorang juga ya, yang pernah putus dengan kamu di sini. Pernah putus, kemudiannya kembali lagi. Nah, ini kerana dia menyedari kamu adalah jodohnya, maka dia perlu mengejar dan mendapatkan kamu kembali. Orang ini pernah pergi meninggalkan kamu, tetapi balik lagi. Atau kamu pernah mundur dari hubungan ini, tetapi setelah beberapa tahun, kalian bertemu lagi. Jikalau ada indikasi-indikasi ini, dia adalah soulmate kamu. Indikasi yang lain, ada pertengkaran yang berkaitan dengan keuangan. Uang yang dipinjam tidak dikembalikan, modal yang diberikan tidak dikembalikan, atau indikasi yang lain, dia mungkin merupakan rakan bisnes kamu. Seseorang yang sudah bersepakat untuk melakukan perniagaan bersama, tetapi mungkin ya atas alasan-alasan yang tidak dapat dielakkan, kalian bertengkar. Jikalau ada indikasi-indikasi seperti ini, dia adalah soulmate kamu. Indikasi yang lain teman-teman, orang ini pernah berlibur dengan kamu, pernah traveling dengan kamu di sini. Jikalau terlihat indikasi ini, dia merupakan soulmate kamu. Nah, di sini kalian pernah jeda ya, pernah terpisah, mungkin kerana ada unsur-unsur pengkhianatan. Sama ada dia atau kamu pernah berpisah kerana kehadiran pihak ketiga. Kalian pernah patah hati di sini. Dia pernah patah hati, atau orang ini pernah
Dia mungkin seorang janda atau duda, atau kamu mungkin seorang janda atau duda yang pernah bercerai, ya, ataupun pernah seperti walaupun sudah bercerai, masih lagi mengalami perkara yang sama. Bukan bercerai berkali-kali, tetapi berpisah. Ada yang sakit hati berkali-kali di sini, dihadapkan dengan sebuah kekecewaan. Jikalau ada indikasi ini, sama ada orang ini baru berpisah, atau kamu yang baru berpisah, ketika kalian bertemu nanti, dia adalah soulmate kamu. Nah, seperti itu ya. Saya juga menangkap ada unsur pengkhianatan di sini, sama ada dari pihak dia ataupun pihak kamu. Jikalau dia pasangan sah kamu sendiri, teman-teman, kalian berdua pernah dihadapkan ya dengan kehadiran orang lain. Nah, itu yang saya tarik di sini ya. Sebelum saya buka kartu ini, apa kata kita buka kartu yang sama untuk melihatkan teman-teman, seperti apakah perasaan terdalamnya dia di saat dia hadir dan ditemukan dengan kamu. Ketika soulmate kamu ini hadir dan dipertemukan dengan kamu, seperti apakah perasaan terdalamnya dia ketika kalian dipertemukan? 3, wow. Ada ikatan takdir dan ikatan karma di sini ya. Seseorang yang merasakan seolah-olah ya, kamu berdua ini memang ditakdirkan. Ada ikatan yang cukup dalam, dan saya juga merasakan ya, ini mungkin ya, sebahagian daripada kamu di sini ini hubungan yang cukup baru. Kehadiran soulmate kamu ini bukanlah orang yang sudah kamu kenali, tetapi seseorang yang benar-benar baru yang hadir dalam hidup kamu. Sebahagian yang lain, teman-teman ya, ada seseorang yang memfokuskan ke arah anak. Dia mungkin seorang janda, seorang duda, atau kamu mungkin seorang janda atau seorang duda di sini yang sangat memfokuskan kepentingan anak. Orang ini juga mungkin, teman-teman ya, bersikap sangat manja dengan kamu ketika bertemu dengan kamu. Nah, banyak perkara yang perlu dibualkan. Dia mungkin akan curhat, mungkin akan menceritakan perihal anaknya, atau kamu mungkin akan menceritakan perihal anak kamu kepada dirinya. Jikalau kalian mempunyai anak ya, jikalau kalian saling single, orang ini mungkin mempunyai sedikit sikap kemanjaan. Mungkin ada sikap keanak-anakan, dan di sini kalian akan banyak bercerita. Saya menangkap energi dia yang cukup nervous ataupun gemuruh ya, cukup nervous ketika bertemu dengan kamu. Ini energi yang sudah saya tarik dari awal ya, malu. Dia sangat nervous ketika bertemu dengan kamu ya, ketika bertatapan mata dengan kamu, dia agak nervous. Tetapi kerana dia terlalu nervous, maka dia cenderung banyak bercerita. Banyak yang akan dia beritahu kepada kamu walaupun dia agak nervous. Nah, kerana nervous ini secara tidak langsung menceritakan perkara-perkara yang tidak sepatutnya dia ceritakan kepada kamu. Kerana dia terlalu gugup, teman-teman ya, terlalu nervous, dan dia mungkin akan bercerita berlebihan dengan kamu. Dan kamu dapat menangkap ya sisi anxiety-nya. Kamu dapat menangkap dia mungkin malu, mungkin begitu tidak selesa ya, kerana kalian adalah merupakan orang yang baru terhadap satu sama lainnya. Maka dia mungkin agak malu-malu mahu ya, seperti itu, dan banyak yang akan dia ceritakan kepada kamu. Di sini teman-teman, saya merasakan ya, pertemuan kalian ini cukup berjaya sekali. Dia merasakan dia sudah menemukan kunci itu, orang yang tepat, dan kamu juga merasakan dia merupakan soulmate kamu kerana berjaya membuka hati kamu untuk bercinta lagi. Kalian berdua merasakan sesuatu yang sama di sini, kejayaan. Kamu sudah lama menantikan dia, dan dia sudah cukup lama menantikan kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya, apakah yang akan dia ungkapkan ke kamu di saat pertemuan itu. Ketibaan soulmate-mu, apakah yang akan dia ungkapkan ketika dia malu-malu mahu ya, sesuatu yang mungkin akan menyebabkan dia ya berbicara secara berlebihan kerana terlalu gugup ketika bertemu dengan kamu ya, ada nervous di hatinya. I wanted to text you but I was afraid. Nah, di sini teman-teman, jikalau kalian mungkin sudah mulai texting satu sama lain tetapi belum bertemu, dia mungkin kerana terlalu nervous, dia mungkin akan beritahu kamu sebelum pertemuan ini, dia tergerak untuk texting kamu. Tetapi takut. Mungkin ada perkara yang ingin dia beritahu, tetapi dia tidak yakin. Seperti itu ya. Kita akan lihat lagi. I wish we don't have to hide this love.
Mungkin kalian ini jikalau kamu mengenali dia, mungkin sudah ada perasaan ini di hati masing-masing. Tetapi entah kenapa dia dapat merasakan kamu juga sepertinya merahasiakan atau menutupi perasaan ini sehinggalah kalian dipertemukan. Baru masing-masing membuka hati untuk memberitahu mengapa kalian menutupi perasaan ini. I want to regain your trust. Jikalau dia orang masa lalu kamu, teman-teman, ketika kalian dipertemukan, dia lebih suka dipertemukan dengan cara ini untuk dia bersikap terbuka dan mendapatkan semula kepercayaan kamu. Dengan bertatapan mata, bertatapan muka, kamu akan lebih diyakinkan. Seperti itu ketimbang hubungan yang sebatas di sosmed. I'm struggling and I need more time. Dia tidak mahu bersikap terburu-buru dan ini akan sesuatu yang dia utarakan kepada kamu Seperti saya sebutkan tadi, teman-teman. Dia tidak akan push kamu, kamu tidak akan push dia. Terdapat banyak freedom di hubungan kalian kerana dia merasakan tidak mahu mengulangi. Kamu juga tidak mahu mengulangi sesuatu yang sama di hubungan lepas. Maka kalian akan cukup santai dan akan mendengarkan satu sama lainnya dengan baik. Memberikan ruang kepada satu sama lainnya. Seperti itu I'm not ready for commitment. Dia mungkin akan berterus terang dengan kamu. Beberapa di antara dia di sini tidak mahu terburu-buru berkomitmen. Dia mungkin akan jalankan hubungan ini dulu dengan kamu untuk memperlihatkan bagaimanakah ke depannya. Nah, di sini I want to regain your trust. Memerlukan waktu untuk mendapatkan kembali kepercayaan kamu. I will prove my love to you through action. Dia tidak akan banyak berbicara, teman-teman. Tetapi apa yang akan dia lakukan, dia akan buktikan bahawa dia adalah soulmate kamu. Tidak melalui komunikasi, tetapi lebih ke arah aksi, teman-teman. Dia akan lebih banyak beraksi untuk mendapatkan kepercayaan kamu kembali. Kerana dia sedar, teman-teman, melalui hubungan kamu yang di waktu lepas mungkin banyak janji-janji manis yang diberikan, harapan-harapan palsu yang diberikan, tetapi kamu hanya dikecewakan. Maka dia tidak mahu mengulangi sesuatu yang sama, sesuatu yang sudah kamu lalui. Dia akan lebih beraksi untuk mendapatkan kepercayaan kamu. Dengan cara ini kamu akan yakin dia adalah soulmate kamu. I have so much to say to you. Dia ada banyak perkara yang ingin dia katakan, tetapi dia tidak mahu mengatakan ini. Kerana dia lebih memilih untuk beraksi dan untuk mendapatkan kepercayaan dan keyakinan kamu. Orang ini merupakan orang yang agak pendiam, teman-temannya. Ini salah satu daripada indikasi dia akan lebih mendengarkan kamu dan lebih banyak mendiam. Kerana dia sedar, tanpa aksi, teman-temannya, dia mungkin tidak akan dapat menangkap ataupun meyakinkan kamu terhadap hubungan kalian ini. Baiklah, teman-teman, hari ini saya tidak akan membacakan zodiak. Ketibaan soulmate kamu, walaupun saya menyebut Leo tadi tiba-tiba tergerak ke arah Leo ini mungkin zodiak kamu, ini mungkin zodiak dia, tetapi pembacaan ketibaan soulmate-mu ini adalah untuk semua zodiak sign. Ketika kamu merasakan di hati kamu, maka pembacaan ini adalah untuk kamu. Kita cuba lihatkan kepada initial-initial yang hadir di pembacaan hari ini. Di sini ada huruf N, Norway, P Papa, O Oscar, ada huruf R, Romeo, Q Quebec, U Uniform, H Hotel, K Kilo, B Bravo, G Golf, Z Zulu, dan terakhir sekali ada huruf J, Juliet. Nah, di sini teman-teman perlu saya terapkan ketibaan soulmate kamu ini tidak semestinya seseorang yang akan berakhir ke jenjang pernikahan dengan kamu. Tidak semestinya. Saya juga menangkap sewaktu membuka initial ini dia mungkin seorang soulmate kamu, tetapi tidak semestinya akan berakhir ke jenjang pernikahan. Nah, ini perlu saya terapkan. Kamu perlu faham, soulmate itu tidak semestinya seseorang yang akan bernikah dengan kamu. Dia mungkin hadir dalam hidup kamu sebagai indikasi bahawa dia adalah soulmate kamu.
Seperti itu teman-teman ya. Ambil mana yang resonate sahaja dan kamu perlu memahami soulmate itu tidak semestinya akan berakhir dengan kita. Itu perlu kamu fahami. Sekali lagi, NPO, RQU, HK, BG, Z dan J. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan sampingan kali ini. Tetap percaya diri and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di tayangan video malam ini. Bye, take good care.